তিনি নাই তিনি রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী নিশানা খাইছে তো নাকি জিতেন চৌধুরী নাকি কমিউনিস্ট নাকি ত্রিপুরা রাজ্যের সুপ্রিমো ত্রিপুরা মুথা তিনি বুবাগরা দেখায় না নাই অবহাই খাইয়ে তিনি সুজা বাংলায় তিনি বৈতরণী পার রংখাইকে বুবাগ্রানো তিনি অমহাই তিনি টিটকারি মূলক যে সামানি অবনা ত্রিপুরা মুথা তীব্র নিন্দা খাইয়ে আগামী দিন Hake MDC hongso kumar Tripura je BJP bai janyang jayangai target khlai Tipra motha heka bubagrano kok samano amote hayai live hayai kok sapai kabo hake sapai kabo o jaga je manta sokta rok Tipra saruni horjangne nai tongmani amon horja gyangi tongmani kesari jak tongmani amono tui sapai kya tai Tripura ni kwbangma leader BJP ni tongnai rokno kungkila hai nei saka তাই যে থাংনাই লোকসভাও ত্রিপুরা মথারক বিজেপি নো লগিরি আঙ্গাকাই বিজেপি রক ত্রিপুরাও জিদি গ্লা খামু হইব ও লাইভ ফেমা জাগাও শাখা নিশ্চিত আমি বলতে পারি এবং গ্যারেন্টি দিয়ে আমি বলতে পারি আগামী দিনে এই ত্রিপুরা রাজ্যের বিজেপি বেশি দিন থাকবো না কেন্দ্রের আশীর্বাদে আজকে সরকার আছে আমরা দেখলাম গত বিধানসভা নির্বাচনে আজকে বিজেপির সঙ্গে যদি ত্রিপুরা মুথা সহমত হয়ে যদি আমরা একসঙ্গে যদি একটা আন্ডারস্ট্যান্ডিং এর মাধ্যমে যদি ইলেকশনে না লড়তাম এই বিজেপি পার্টি ত্রিপুরা রাজ্য থেকে উৎখাট হয়ে আজকে দুলে মুছে যেতাম যার কারণে আজকে এই পার্টিকে এই ত্রিপুরা মুথা পার্টিকে বিভিন্নভাবে একটা ষড়যন্ত্র চলছে তাই তাবো যে হাপাঙ্গা তংনারো যে Tipra মথারক সানমানি Tipra sarung যে একট ক্লাই Tipra sarung মান থাইনে সামনে আমনো মানযাঙ্গি Tipra sarok kwbangma thayono rally khailemani kwbangma thayono kok salaimani meeting khailemani tai ajagao MDC hongso kumar bo media rungni bwskango kok saka je o Tripura ni je CM oro tai borok tongmangla je slamna hni wanchuk tongnai borok nos tongnai hni samani o sigango amo sobono target khlaisa CPM ni Jitendra Chaudhary songna da target khlaisa na bubagrano da target khlaisa hni MDC hongso kumar sawo media roni bwskango to mahamale ama at kaisa wana ma chingsa ka hailangbai be ke sairi mani am Tripura ni joto borok tai Tripura ni joto minister rungno wana ja mane krikha ta hai irai him samane ko to kunungya do je slamna nai tongo am te hai minister amte hai montri ni sai tongmani amo kaisa joto borongno sok nanglajang to mahamale bubagra bo sigangni dino Tipra motha foundation ni dino live phaiye kaisa kok sama tongo je hapanga tongnai rok Tipra sarung ni je man thaino rene ni gosimani Tipra sa accord agreement khlaimani amo tomni bagi yang tongboro amsik thandar ka sarmane haki silai balai violence babe san ka kaida boro nai hai hinui samani tongbo haki amono tuino kwbangma Tipra motha ni borok tabo wana jak omo bubagra no sama klaina CPM ni borongno sama klai hinui haki amono salai Tripura wo Tipra sarungni board joisino tlainge sa porjonto Tripura wo sorkar chaimiya kebo phano honoi haki amono tuino MDC hongso kumar Tripura bo o live phai sawo jelai thangjak loksabha election o Tripura wo Tipra motharo BJP ni logiri anga kai je BJP rok Tipra mothaba miliwoi samung khlai anga kai loksabha o hayake Tripura ni board mangla kamu hayako jagao seat mangla kamu huni sabo haipeno tabo Tipra mothano ulta pota sai tongo kaham ke respect riya tai je sanmani mane amono renani soya hayang eng central ka to kahamno yang je Tripura ose am hamya nei hongso kumar Tripura sawo BJP rongno tai kwbangma je jai khaji yang tomani amrongno bo sawo je samung khlai tomani BJP wa a borok jai khaji yang tomani tai hamgrai ni bage samung khlai na meni je borongno ngakai jai khayang bongni je sanmani amono nasik jagya angi tongmani ako rono bo sawi khnaro haki amono je Tipra sarungni manta sokta rok je sanlai tongai mani Tipra motha tai kwbangma Tipra sarungni leader tongnero Tipra sane ekor je Tipra sarungni hamkrai ni bagei kwbangma sani tongmani je Tipra sarungni manthairo je sani tongmani amorongno rezagya angi tongmani bagei central lokha tornani hni sahoronyo tongo je borok rena hni kok sahoronyo tonga haipano kini kesaro kesana hni bubagra bo samani amti haingi tonga kai amoni bagei no jajagi angi tongbayu kwbangma Tipra mothani leader rokbo tai Tipra sal lukurokbo kobija cheng ram to samiya je bubagra song sai tongmani haipano je mokol bai thang nugui tongmani je Tripura ni CM bo bubagra amtiki laibo phai samani yagulono amtiki sawai mani je orjagan bolong borok no je slamnan ni chaitugui tongnai borok pyokja glak hai khaija glak hni je samani amono tui kwbang borok no wana jak hake sonde hobo khlaijak je bubagra song samani ang central ni hoito kok thik nong jak lama kini kasaro kasawi tongkha hni samani tai amla Ranjit song samani amo kubi kok dangi tongha ni kwbangma borok sonde ho khlaijak tuma hamale kwbangma Tripura ni Tipra sarungno je bubagra song ekot khlaimani Tipra sarung hamkraino tumna nei amono nasinglajak hake amo tabuk o jorao se amte hai kok khnawai belai khe kha khamlajak tuma hamale amsuk jora
je Tiprasa rongni manthai manano nei tabule manchina hinui wanchoklai tonglai mane amsa ojorao tabo amtike bubagra bo sawai rung hake je kani kasaro phano kasawai tongna yang central to hai ni no wasa hai kok salai wasa hai hini saunga ka amoni bagai kwbangma Tiprasa lukurong no wanaraja tai ajaro se Tripura ni CM bo sawai ringa kai bolong borok no tai khlainani sujog relia tai je khlainani ni wanchuk tongnai rok je khlainani ni je leader amo sawai tongnai bono phiyoglak ni sawanga ke belekino omo wana jangnai kok amo tamongma klaikya sobono sama klaikya sobo je bolong borok salamnani hinui wanchugui tong sobo sawai tong amo to jeng social media ni bising nungma to buwagra simeno sawai tongmani nugo je chini manthaino jeng amtuk noram ke sani tongmani omono nor riyanga ke tomo silai ungkoi voilence khlaiya amdike sanka ke chiminda nor nan hini samani hake buskang to amo tomongno jeng kebo phan saimia bomo kubui bom chengra haipano je Tripura o sorkar chanani hingkai Tiprasa rongni je boot sara Tiprasa rongni je chubamung gri sara je Tripura o sorkar chaimia ke phano amukaisa belai kheno kubui kok tai logically mo nabo nanguno hasi hage norok bahima tong nor comment bising tiki shahar mano hage tinin video amsungno nor video na like khladi tai share khladi channel na subscribe khladi bell icon click khladi je pro katal video dawo nong noro notification sogunyan bagi jotono khulumba kya hambai